La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ha? La hawla wala quwwata illa billah. A ke xa tengo jafare. A ga kunda mula lenki, daga wa kena ŋure, daga digan xannu kuwa lenki. A ga kindi kuda, a ga bono ndekero, a ga laketu ndeke. O ba ga kamana tuwano ku ɲexundi ni mexendi. Garen kama. Ha? Na dawa ŋara do soron baten ŋali. Na dawa ŋara da a ga mexendi ŋa kelenke. Na bini muma i xirinde ŋara di soron baten ŋa iri hoho ɲa iri tampini. Musa nu ga tampi moxo alayhi salatu wassalam. Na bini mu ŋa tampi moxo be. Ken cuma ke dawa. I gonu kiri soron xilli. Rono kiye gundonu bange mi sere sumali mana kawde. Nabillahi Lutu. Musa alayhi salam. A soron ni tampini. Allah ma kenya Qur'an ati, "Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina adaw Musa." Ya muminu dunko, xa maxa ɲa xo yemmu kubenu geri Musa toro. La takunu kallazina adaw Musa. Fare ɲi me ga tampi moxo be kolokolo ani. Ha? ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. A ga nti gilo wure ba. Xa giriba ko wure. Har kumero wa ke dawa. Har kumero wa sefene. Har kumero wa sefene. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. A ga sorono men xay. A ga lampuru men xay. Mais pour que a ga lampuru, a ga ho baka ga dawa. Xa maxa lampu, xa maxa suno. A ga ni kamundi, Allah ken, a ga ni kamundi. A ga ni mumina. Parce que lenki a ga ku Soninkara. Soninkara lenki a yugunda ya garu. Lenki Soninkara kumenu ga ngelen ke lenki. Meni tana na ga du yagunde ke a ga nta ɲaxara. Na me yagundi. A ga durunŋa ke me yagunde be a ga ri la kera ga ti fana tuwanu ga yagunde. Parce que tuwanu ga juku mexente be kon lenki. Tuwanu ga sena ga juku ku be kama ke lenki. Juku mexente be ga lenki Soninkara. A ga ke juku mexente be téléphone kama. A ga ke juku mexente be lofru kama. A ga ni meni ale ke kamita ko ke ma kene kay. A ga ni meni taray. Meni. A ga ni meni kafira guru filan kape kay. Filan kape a ga ni meni taray. Ha? Ken kafira ko ken filan kape digamen ŋa kenya kama. O ku to kuni kenya yi. O ni kenya gidanŋa ŋa lenki filan kape do kafira ko. A do kote do kamita ko. A do ga ke jene bambali be. O ku sefene kenya kama. O ku tagara ŋa na wandiya ku ku sangara ga ɲexi. Digamen ŋa kura ke o ku ke o to kunti ya kunti kwa. Yagu o kunti ya kunti kwa. An ga yagunti yogu ɲa nan jeni an ke petlemme. An ga yagunti, yani, yagu ɲa nan jeni, an ken xatante. An ke makkenu Allah, makkenu Allah farinŋa, amma ya wara maremunŋa. O kuni kiyayo, o kuni kiyay. Kiya nti gemme lenki har maremunŋa. Kiya nti gemme lenki Soninkara. Kiya nti gemme terinkandan wa lenki. Ken pare bira, i na ti yaron tuwanu mexendi. I na ti ya tuwanu laketu. Moru ɲa tini kunu, qala Allah, qala Rasulu, moru ni kuma ta gonta la rokuna bokunu. Ke. Allah ri tuwanu maxan kuto tallankanne ɲi. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allah ri tuwanu maxan kuto ti allankanne ɲi Qur'an noxondi. An ke ŋa na ti tuwanu ɲa nca gonta la, ken ni garani. Ken ni garan binne ɲi. A su fati. A su fe. A su fe. Allah ri tuwanu maxan kuto ti allankanne ɲi. Ke digame a ga liganda, a ma liganda Allah digamen ke. A ga liganda ŋa, yani, a ma liganda Allah digamen ke. Ken geme a ma geme Allah digamen ke. شاءوا أم أبوا. I dunge ma baro Allah digamen ke Qur'an noxo. Wa fareni tuwano maxan kuto ti mene xari. A ti العلماء ورثة الأنبياء. Nabi ɲimun ke maxa wutano yan ku. A ke mene kono ke soale. Tuwano. An ga na tuwano ɲa nca gonta Allah. I ya ɲono bini be noxondi. I kuɲa ɲono be na ro kunda bokundu. Wa tuwana su gongo xari. Nan ta an ga na tuwaxun pondi. An ga na tuwaxun pondi. Nan kena kona haramare munda. Nan kenu haramare munga. I ke ndendi, logo ndendi, kote ndendi, maxance nde. A di yani, i na bure lenki, ke ŋa na tandini. Farente kare. Farente kisena kama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tuwano. Tuwano, Soninkara tuwano, xatengo jefe katay. Farenti من كتم علما. من كتم علما ماذا؟ ألجمه الله، يعني، يوم القيامة بلجام من النار. Ke digame terinka de, wallahi. Ke digame terinka. Ke digame terinka Soninkara tuwana. Mbay sefene danya xaxante ke, ke jabanu ke. أيها الخائف. Bayda ɲa lenki, kangundana, kabandana, xaxante. Kanana bayda ɲa. Bara terinka de. Ambe sere be na toxo fundi. Nan kenu haramare munga nan bara la kallen kono. Nan bara kortendanun korten kono, nan bara fillankapon pillankapen kono, nan bara bidangun bidan kono, nan bara yaxarun jukkun kono, situnga malayika kalaxundi yaxu loxondi kemperan dange. Ari jene, ari muna bakke, ni doroki bakke. Ti yaxaru ɲani, an gira ɲaxaru, an mare ɲaxaru, aro kunda bokku. Nan bara sefene, soron jukkun kamma Soninkara, i na sumpun joli. Na sunku kute ŋa. Ha? I nan pinne me yi. I nan tuubi. I na kitun kini me xonna xunna ŋore. Ngiri me a kun ɲani njambana lenki. An ga na tonŋu ke fonte lenki. Laxara kota. Warenti kamma a ti, ألجمه الله يوم القيامة. Alla wa xerebe lono ken kama laxen ni بلجام من نار. Gelli yinbe ŋa. Xerebe na ra laxen di gelli jahannaba yinbe. I ga n putuno be noxon. Soninkara tuwana xa nti kanna laxana tonŋu koni. Ken ŋa laxara kota ga ri ni xerebe ɲa ga ro na ga ra koni ga putu ka jahannaba noxon. Soninkara tuwana. Xa tonŋu koni. Xa tonŋu koni soronda. Tonŋu ɲa nta xa ra ku lenki, tonŋu ɲa nta xa nenu kamma lenki. Wa ke digame ni mina ku ma ke digame miri kamma. Ke hadise na ga ku ma kamma lenki. Ke hadise ma ga kendi, a ga gilna tonŋu koni. Ke hadise ma ga baga baga kita, a ga na ngira xa tonŋu koni. Ke hadise ma ga yonkinun kendi kita xa na tonŋu koni. A ga na Alla xallen koni kitabu noxon di, a ga na faren xallen koni kitabu ni. A ga na Alla xallen koni Qur'an noxon, na faren xallen ko kitabu noxon ke lenki. A ga nti faren diga xanu ko. A ga ni kiɲandi, a ga na Alla digan xanu saru, a ga ni tafsiri, xoy ga yan xa moxo be. Ken ŋa laxara kota xerebe ŋa na ga ra kundi tuwano ku na ga bosi ni kati be noxon di. A ga ma ke do sike juko xa way. A ga ma tonŋu koni si xerebe ɲa na ga ra koni ga ke sun tele jahannaba. Wona ke ku tondo re. A ga na ɲa Alla ko mu kuno gonde Alla kannanu ŋa i ga na illa ga ma xa kuto nan ta ga na ni mun xema xa wutano. Ŋa fo ga xa bire tonŋu ke kamma. Alla ga na xa ma xa kuto Qur'an nanti a ga kuɲani ke kumo ŋa Alla kannanu ŋa. I komo kuri kuri ŋa kanna laxani. Fare ŋa na xa ma xa kuto nanti na ni mun xema xa wutano na xa kuɲe. Kame billahi. Fare ŋa i siki mimbarun kamma ni Alla xalle ɲa kono. Faren cigira, tonŋu ɲa n kabana konno re. A ga benu ga faren batten di ke lenki. A ga ra xa ma ko tanta xa na ɲum xema xa wutano ŋa. A ga benu ga sigi Alla faren batten ke lenki. Xa tonŋu ko na xa na hillan kapen xa ta xa na bidan xa ta xa na. Yani sunna ŋerindi. A ga na Alla xallen koni. Ken ŋa na birambe xereben turuna xa ra ken kar jahannaba. A ga na Alla xallen ko. Alla ga ti kebe xa na ken koni. Ken ŋa na birambe xereben turuna xa ra ken kar jahannaba. Wa a ga ma ke ɲa, a ga futuriniya. A ga ma ke ɲa, a ga ni Alla n kannaru ɲa yi de, a ga ni Alla kuma suru ɲa yi, wa a ga ni nabi ɲumun xema xa wutano ɲa yi. Billahi. A ga na faren place n cigindi i moxo ŋa. Ha? Na Alla xallen koni i moxo ŋa. Soro ko kebe kono ya ko a kam. I na ga lixi, na ga degundi. ما هنا الإشكال؟ Problème ni mene? Ha? Tuwano a sefere. Billahi tuwano nan sefere. I na Alla xallen koni. I na xaxanta ŋora. Alla xalle ke kono lenki wa kono kumbene. Digame ŋa na kebe kamma toxo, digame sefe ŋa na kamma, digame ken ti yori yori koy. Voilà. Xa xa say kati kitabun ŋa. Wallah billahi tuwano. Xa xa say Alla digan xanu ŋa tuwano. Xa ra ga du muraja'a. La budda min muraja'ati al-qulub. ولا بد من التحسس، التدبر، والتراجع. Xa sage da wallahi. ولا بد من الإعادة والله. Xa sage ga na ga du kurma kurma na ga na Alla xallen koni mujaddadan mukarrara. Soninkara ga na bono, soninkara ga na bono, a ga ɲa kundu, a ga ɲa jene ya kite ga sage sange ɲa, soninkara ga ɲa kende ɲa kite, soninkara ga ɲa sange ɲa, ya ga nunga ila keri ga théâtre bakke no plus no lege ɲa kelen. Menin xena ga tuwano, menin xena ga. Xa buga ga n cefe, xa buga na Alla xallen koni. Tuwano nduruna me fami na Alla xallen koni. Tuwano nduruna ɲa bani na Alla kacela wa Alla geri muru mo. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ha? I na Alla kacela dome, tuwano ŋa illa kere ndaga me mulemme. Ha? I mero ga taxu ya me bono bono ni kelen. Ke ya kono kunu, ke ya kono kunu. Ke wa hillan kapen katana kelen, ke ya kamana hillan kapanu defa. Ke ya kamana bidan kata, ke ya kamana bidan defa. Ke wa kamana jenen kata, ke da me, yani soro yogun kote na ro kuna. Ke da me soro na ɲagan ke ŋa kamana soro sin kat jenen kelen. A ga imra me wala jene kelen ki. Ha? Soro ŋa jenen katana kelen ki. A ga kun me ga kelen ki. A ga ke jene. Soro ŋa ti soro na ɲagi. Soro xil kati yogun ŋa, yogun ŋa soro xil kati yogun tana ɲa kelen. Ha? Xa soro sini kati yogun ŋa. Me ga kun menu ga na illa kira ga ke sangi, a ga soro si sangi, a ga menu sanga. Soro la ga kuma ta bana kam kelen. A ga ranti ni sesu toxo bono lenki. A ga ranti sesu baki mo, a ga ranti Alla n pike lampu no kuma. A ga ranti kurli. O Alla xallen kono, o ni kona kumbane. Parce que soninke lenki anti ho mulay me soninke ya gugay. Hari kutunga hay ke lenki. I ni me ya gunya mulla, me kahiti bonne, me golli bonne, me bakke, me visa bonne, me passeport bonne, me kahiti bonne. Ke lenki nki ke konna wan kene. Ke me yagu alinga sorona ke lenki. Tuwano ndurunga me yagu mulla ila me ho wune na ɲagu. Tuwano nga mulla lenki hari hunen kapale mana ɲagu. Ala gol bure gol bela ɲagu situn kama. Wala san kuru. An ke condo mena ga bore kundu. A ga sanki. A ga woyibe kundu ke linŋa ke nda, an ke ni men tuwana me. Ken ta xawana linŋa ke nda. Ha? Axa ga me yagu ɲa mulla. An ke ŋa ɲaxali na ɲimisi wasa nan coyi, tamme kasa lebu. Tamme tuwana lebu lenki. Ken ke manke amena, ken xa ba ho kappan ken durote an nan gira na ke dina dema. Ha? Maxa ŋa na lo an kapalle ma ke me problème noxon di, an na la ɲagana. A problème ke me an na jara. Mais maxa ɲaxali tay. Nda ga kamana ɲaxali ti me problème ke lenki ya. Na ɲaxali ti me sange ŋa, na ɲaxali ti me jere ŋa. Ken ŋa wo kurni kare. Ken ŋa wo kurni. Ken sere su kurni re tuwana, sere anti kurni re, an ni Alla xallen kono. A ga ni me yagu ɲa mulla, me yagu ɲa linŋa nan coyi me. Nda ga tawna me duga, a ga tawna kutu ko duga, i ga yagu mo bene. Kutuwanu ga ga kuma ala kulla kuntu ga, i ga janna killun ga na hata baga janna bay, na ga dina ɲaxo ka. Na ga kanun bay bono lenki. Jena bayan ke ta ga kanu. Ferdan chale ta ga kana, ilan chale tino kene. A ga yaxun ba lenki ho sallen sore nda bone ŋa kene. A ga yaxarun pa duyan ba ya isi tunga ba ya sanga lenki. Tuwanu ŋa ma se ko konce tane. A ga daga manu tige ma, a ga daga habanu tige ma ke. A ga daga suntu kutunden kelen. Tuwanu a ga ga me warin ce. Kunya ga ko ga konno. A ga ma tuwanu warin ce, a ga kunya tuwanu konno, a ga gille mula, a ga mula tuwanu cunkuru. Tuwanu ŋa na kura, a ga mara imbe ni ba. Tuwanu ŋa na kuru kelen ga ni ga na minne janna ba. Tuwanu ŋa na kuru ba ga ma Soninkara kuna ta Alla toxoye. Tuwanu ŋa na kuru, tuwanu ŋa na be ga ma. Tuwana mbakke, tuwana kalle, tuwana ɲagwe. A ma ɲa tanga. A ma ɲa tanga soninke. A ma ɲa tanga kanga, a ma ɲa tanga ɲakundo mena, a ma ɲa tanga lemundo mena. Billahi kuna ta Alla toxoye, tuwana kalle ma ɲa tanga. Sehenta tuwana ɲawu. A ga yaxanti ku ɲage ɲa, a ga ɲaxanti ku kalle ɲa. Mais c'est quoi? N'importe quoi. Ken hasina ko no ko an ken pa du jamana. Tuwana nan xawana ɲeriya. Tuwana nan xawana biriya na winkita. Harangi ŋa nke na lemuna. Yani duwana ina sara gada. An ke ŋa tuwanu kalle mula kelen, an ke le hande du ne jahannaba. Ko nan ken kana, ko nan ŋa su. Xeyfaren ta yan ka, merekan ta yan ka, nan ŋa su. Quran ko man ti yan kana. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم. Dinan timme, Islam kun timme, gelli kiran ke ma bangina liga duna kon. Xeyfaren ti yan kana, wimen tirri. Wayu nta yan kana. Tuwanu ŋa nke ma ke nan ta la tigana, kunya ma to ma, kunya na be ga ma kita. Meni kuten to ko, an ŋa nta tele jahannaba halle. Meni. Tuwanu ŋa na be ga ma ke dunan kane be halle kan Qur'an ma ke dunan kane ke na buru mure be an ba ku sallu an gurbe. An pay ke kamita ko be ke ka fraw ke langa be. An pay ke doma ndega be. Tuwanu ŋa ma kanna kon kunana. Ko. Nanti Alla tuna la fari kon kun ko ndege tuwanu ŋa. Ko. Amma gara, amma gara, amma ta ko bay. Anta har ban tan dan kura ma gara. A ga tuwanu ɲago mula. Tuwanu ɲago i kalle. Kiyali ŋara. A ga tuwanu kure mula. So ngara ka seberi sa. Ka seberi. Ka geri so ini may. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. Xa giri soyini me, wallahi. Xa giri soyini me kelen ke, Alla nta mulla. Ti mu'min xa maxa soyi me. Maxa soyi an kafal, maxa soyi an me jamayi. Maxa soyi an me sunkuyi. Maxa soyi an me tuwanoyi. Maxa soyi an me terinkandano. Maxa soyi an me haramar me. Soyi maɲa. Axa ga ma ke soyi wara ke, na xa ra yimbe na xa wunu. Axa ga ma ke soyi wara, axa kalle mele kandere na xa yonkile xa wunu. Axa ga ma ke soyi wara, axa na xaburun kota ga na xa yanqa na xa wunu. Soroni halle ko axa kundo wuye ŋa me. Munkar wa Nakira kamana xa hulma xaburun noxon. Xa segere de. Soninko xa segere, axa na me yaxu ŋara, axa ngiri me yaxuntini. Axa ni kiya lenki na me yaxunde, na me yaxunde. Nan coyi me, me yaxu na linŋa xa lenki de. Billahi. Na ɲagarno gem sabay. Xenora, tuwanu ko ara, beregero tuwanu ko. Har sana ho kahi juhudunŋa. Adi shahadunŋa. Arno ri tawfiq, inshallah, bidnillah. No ɲa gangu na no bosiga. Sere ɲori danga, inshallah. La nori yampa, la na saba gundoriya. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أرجو أخي فضيلة الداعية شيخ سنة في مكو.